ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين Maka ama bagus. Wallahu a'lam. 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 Wallahu kajian kita tentang adab salat pada pekan yang lalu kita sudah sampaikan beberapa pengantar mukadimah betapa nilai salat itu dalam kehidupan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala Oleh karena itu ada beberapa adab-adab yang penting untuk kita perhatikan terkait dengan kepantasan sholat kita. Bagaimana sepantasnya sholat ini kita tunaikan. Yang pertama adalah sebelum sholat itu adzaul hawaj alhammah selesaikanlah hajat-hajat yang penting ada hajat-hajat kita yang penting wal daruriyah yang, yang sifatnya darurat yang seumpama kita tunda maka otomatis kita terganggu maka hal-hal seperti itu dan hendaklah kita selesaikan qabla salati sebelum salat. Ya, tujuannya apa? Litafriqil qalbi. Untuk mengosongkan hati. Mimma siwallahi azza wajalla. Jadi mengosongkan hati dari apa-apa yang bisa memalingkan kita dari Allah Subhanahu wa taala di dalam salat. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha qalat beliau berkata Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la salata bi hadratit ta'ami la solata bihadratit ta'ami wa la huwa yuda fi uhul akhbathani rawahu muslim jadi Nabi kita memberikan arahan kepada kita tidak ada solat di hadapan makanan yang sudah dihidangkan itu yang pertama maksudnya kalau makanan sudah terhidang kemudian masuk waktu solat Maka makanlah dulu, makanlah dulu, baru kemudian sholat. Sebab kalau di Bali sholat dulu baru makan, maka boleh jadi kita sholat sedangkan hati kita ini dipenuhi dengan eh, apa namanya? Banyak kekhawatiran-kekhawatiran kekhawatiran. nah. Jadi ada ungkapan yang mengatakan Lebih baik makan ingat sholat Daripada sholat oh, ingat makanan nah, Jadi makanlah dulu nah, Maka dalam fikih itu disebutkan bahwa makruh hukumnya Orang itu sholat ketika makanan itu sudah terhidang Kemudian yang kedua, wala huwa yudafi'ul fiul nah, Demikian juga dengan orang yang menahan eh, hajatnya, apakah itu buang air kecil atau BAB, nah, tidak boleh kita tahan. Nah, jadi jangan sampai kita solat dalam keadaan menahan hadas, kebelet istilahnya itu. Nah, ini tentu saja akan mengganggu fokus kita di dalam sholat itu Itu maknanya Jadi sebelum sholat Hal-hal yang sifatnya daruri Tidak bisa ditunda nah, Kita selesaikan dulu Barulah kemudian kita sholat Nah setelah itu Hadirin yang maka subhanahu wa ta'ala Dari sisi zohir ya, Jadi penampilan zohir kita Adabnya itu adalah Tahsinul hay'ah qabla dukhul fi sholati. Jadi memperbaiki, memperindah atau membaguskan penampilan sebelum sholat. Bi ikhtiyaril an-nadhifah. Ini dengan menggunakan pakaian yang bersih. Pakaian yang bersih wa ta'atturi. Demikian juga menggunakan wewangian menggunakan wawangian dan hendaklah sebelum uh, berangkat ini atau sebelum sholat ini kita bersiwak bersiwak kenapa? Karena uh, lisan kita mulut kita ini nanti akan membaca ayat-ayat Al-Quran membaca zikir-zikir uh, maka tentu kita pantas-pantaskan ya jangan sampai kemudian eh, ada aroma-aroma yang tidak sedap ya, terutama makanan-makanan eh, atau apa-apa saja yang dikonsumsi yang baunya ini ya, tidak enak nah itu termasuk itu semua termasuk persiapan-persiapan zohir kita ketika hendak sholat Adapun dari sisi batin, ini persiapan hati kita. Setelah penampilan sudah indah, sudah wangi, kemudian kita beralih mempersiapkan hati. Nah, jadi hati ini al ikbalu ala ya, salah bi rokbatin wa mahabbah. Jadi hendaklah bersiap untuk solat dengan mengkondisikan hati senang. Jadi hati ini senang. Wa mahabbah dan dipenuhi dengan rasa cinta limunajatillahi azza wajalla untuk bermunajat. Bermunajat ini maknanya berbisik-bisik. berbisik-bisik dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini juga Eh, penting jadi minimal eh, ketika kita bersiap untuk sholat itu kondisi hati ini ya, dikondisikan gembira senang bersyukur eh, kenapa karena kita masih disampaikan pada waktu sholat diberikan hidayah untuk menunaikan sholat. ya, ada yang sering di ungkapkan oleh orang-orang bahwa eh, jangan tinggalkan solat, ya, karena ratusan juta, ratusan juta eh, orang yang sudah meninggal itu, andai mereka diberikan kesempatan untuk hidup kembali di dunia, maka mereka atau yang mereka inginkan itu adalah solat sedangkan kita ini alhamdulillah nah, diberikan sempat. Nah, jadi itu dikondisikan hati, ya, dipenuhi dengan rasa senang dan rasa syukur. Nah, selanjutnya, luzumus sakinah wal wakar wal hudu wal anati indal ikbali li ada Jadi ketika kita hendak solat itu kita bersikap tenang, kita bersikap tenang, tidak terburu-buru ketika mendatangi tempat sholat. Ketika mendatangi tempat sholat tenang, jangan terburu-buru, apalagi sampai berlari. Nah, karena ini jelas akan uh, merusak konsentrasi kita, tawajuh kita. Disebutkan dalam sebuah hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu qol. Beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bersabda, "Idza uqimatis shalah" Jika solat sudah didirikan, jadi muazin sudah ikomah. Atau imam sudah takbir Jadi solat sudah berlangsung Kemudian kita agak terlambat Maka Nabi katakan kepada kita Fala tak tuha Jangan kamu datangi solat itu Wa antum tas'auna Dengan berlari Jangan mendatangi solat itu dengan berlari Wa atuha wa antum tamshun tapi Cukuplah berjalan Wa alaikumus sekinah Dengan tenang Jadi berjalan dengan tenang Biasa saja Fama ajaroktum Maka apa Atau rakaat yang kalian dapatkan Faslu ikuti Kita masuk ini sudah rakaat kedua Ya sudah diikuti rakaat kedua Wama fatakum Adapun yang ketinggalan Faatimu Nah, nah, nanti kalian, kalian sempurnakan. sempurnakan setelah Imam Salam barulah kalian sempurnakan. sempurnakan. Tapi, Tapi intinya jangan sampai karena mengejar supaya mengejar, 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 mengejar atau tidak tidak, tidak pengin masuk, masuk lalu kemudian terburu-buru sepeda motor di gaspool kemudian lari banyak sekali kemungkinan bisa terjadi. Bisa-bisa kita jatuh terguling-guling dan banyak lagi. Jadi Nabi kita mengatakan tidak kalian berjalan biasa tenang. Nanti berapa berapa yang kalian dapatkan, nah, solatlah. Yang ketinggalan nanti kalian sempurnakan setelah salam. Kemudian tajannubul iltifati was Nah, ketika kita sudah berdiri berada dalam barisan sambil menunggu komando daripada imam uh, hendaklah uh, tidak tolah toleh nah, tajan nubul iltifat tidak toleh toleh wadah tidak tertawa wal abas bisaubi uh, tidak bermain-main dengan pakaian kadang setan ini datang ke situ nanti kita mau sholat baru tengok wah ini kok baju saya ada macam-macam. Ya, jadi di situ kita sudah harus betul-betul uh, uh, Mentawajuhkan hati kita. Nah, mentawajuhkan hati kita kemudian uh, jemari-jemari, anggota-anggota badan ini tenang. Nah, kalau kita berdiri ini posisi badan ini diluruhkan. Jadi jangan tegang. Jangan sampai kita tegang seperti orang mau berbaris, tidak di badan ini kita luruhkan kita luruhkan An Anaitar radiallahu taala nah ini hadisnya dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha qalat beliau berkata Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya pernah menanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil iltifati Fis salati tentang toleh-toleh di dalam salat ada orang salat kok suka noleh-noleh itu bagaimana hukumnya ya Rasulullah faqala <tuh> maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda huhtilasun huhtilasun yahtalisuhu syaitanu min salatil abdi toleh toleh dalam solat itu pencurian, pencurian yang dilakukan oleh syaitan ya, dari solatnya seorang hamba. Jadi ketika seseorang suka menolah menoleh dalam solatnya ini, itu artinya sebahagian solatnya ini sudah dicuri oleh syaitan. Nah, kemudian an-nazaru ila maudi is-sujudi mutarriqan. Mufakiron. Nah, ketika sholat itu pandangan mata diarahkan ke tempat sujud, diarahkan ke tempat sujud. Terutama ketika kita berdiri, pandangan mata diarahkan ke tempat sujud. Motorikon dengan menundukkan kepala. Nah, jadi kepala ini ditundukkan, pandangan diarahkan ke tempat sujud. Wa tajannubu raf'il basari ila sama Jangan mengangkat pandangan ke atas. Jangan mengangkat pandangan ke atas. Ini hadisnya dari sahabat Anas. Radhiyallahu anhu qala beliau berkata, "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ma balu aqwamin. Apa yang dilakukan oleh orang-orang ini? Yarfauna absarohum ilas sama. Mereka mengangkat pandangannya ke atas di solatihim dalam solatnya. Pastarda Kemudian nada suara beliau meninggi. Pastarda Nada suara beliau meninggi. Hatta kaulah. Kemudian beliau mengatakan la hendaklah mereka berhenti jangan seperti itu aula tuftafanna absaruhum atau pandangan mereka akan dibutakan atau pandangan mata mereka akan dibutakan ini hadis diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari kemudian selanjutnya adalah at taaqulu wattafakkuru Ha, Wahdatadburu lima anil ayati wal alqar hendaklah ya, ya, merenungi ya, merenungi menghayati makna makna ayat ya, makna makna ayat wal azkar dan zikir zikir solat nah, jadi ini uh, bapak dan ibu sekalian uh, kita penting untuk mempelajari makna-makna ya, ayat dan makna-makna bacaan sholat ya, supaya ketika kita sholat itu maka pikiran kita itu disibukkan dengan itu nah, disibukkan dengan renungan atau merenungi makna-makna ayat dan zikir-zikir sholat yang kita baca jadi watajan nubul ghaflah wassahwi bis sholat ya, jangan sampai kita lalai ya, apa istilahnya itu Ketika kita solat itu mengawang-awang kita Sampai kita tidak sadar ini sudah berapa rakaat Kadang imam apa, Kita tahu-tahu sudah salam gitu. Kita ya, tidak sadar ini sudah rakaat keberapa nah, Jangan sampai kita mengawang-awang kehilangan fokus seperti itu Ya minimal kita sadar Bahawa saya lagi ruku, saya lagi sujud saya lagi tashahud. Ini rakaat pertama, ini rakaat kedua, ini minimal kita. Usahakan jangan terpleset di situ. Nah, dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan Hadis ini dari Ammar bin Yasir, diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Abu Dawud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innar rajula ada orang ada orang atau orang itu layan syarifu selesai solat wama kutibalahu dan tidak dituliskan pahalanya illa ushru solatih kecuali hanya sepersepuluh dari solatnya tusuha ada juga yang sepersembilan sumunuha ada juga yang seperdelapan Subuhuha ada juga yang sepertujuh Sudusuha seperenam Humusuha seperlima Rubuhuha seperempat Sulusuha sepertiga Nisfuha Dan ada yang dituliskan separuh Ini nanti bergantung pada Persentase Fokusnya di dalam solat. Jadi kalau sebagian sholat ini mengawang-awang, entah ada di mana kita, ya, pikiran kita itu ada di mana-mana. Nah, itu boleh sebagian jadi kemudian kita selesai sholat, sholat yang, dicatat yang dicatat itu hanya eh, sepuluh-sepuluh -sepuluh saja. Nah, itu, itu bergantung kepada eh, ingat kita atau hadirnya hati kita di dalam sholat berapa persen. Kemudian selanjutnya adalah al-itmi'nanu fi ada'is shalah. Wa tajannubul ajala fi arkaniha wa harakatiha. Hendaklah tenang, tidak buru-buru ya dalam menunaikan gerakan-gerakan dan rukun-rukun salat. Jadi menunaikan gerakan-gerakannya, rukun-rukunnya terutama itu hendaklah ada tumak nina tenang tidak terburu-buru diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qol beliau berkata samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul saya mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ma mimriin muslimin Tidaklah seorang muslim tahdzuruhu solatun maktubatun yang datang waktu solat fardu kepadanya. Dimasuklah waktu solat fardu ini. Apa yang dia lakukan yang pertama wayahsinu wuduha. Wayahsinu wuduha. Dia membaguskan wudunya. Jadi begitu masuk waktu solat dia, dia sempurnakan wuduknya, rukunnya, taratnya, ya, disempurnakan. Kemudian warshuha, warukuha, kemudian khusyuknya dalam solat, rukuknya dalam solat. Nah, ya, dia, dia sempurnakan, sempurnakan khusyuknya, dia sempurnakan rukuknya, tenang tidak terburu-buru illakanat kapparatan lima qoblahaha minaz dzunub maka salat itu menjadi pelebur dosa-dosanya yang lalu nah, maka salat itu menjadi pelebur dosa-dosanya yang lalu malam yuti kabiratan selagi itu bukan dosa besar dari dosa-dosa kecil ini bisa terhapus dengan solat yang baik. Wadali kadhroku lahu dan itu berlaku sepanjang masa. Nah, itu berlaku sepanjang masa. Nah, inilah eh, dalam hadis dalam makna hadis yang dalam hadis yang semakna. Nah, itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan kepada kita ilustrasi. bahwa sholat itu seperti air sungai yang jernih mengalir di hadapan rumah kita kira-kira nah, kalau kita mandi di situ lima kali sehari eh, meskipun kita tidak gosok-gosok badan itu eh, maka besar kemungkinan kotoran-kotoran ini sudah tidak ada yang menempel nah, jadi dosa-dosa jadi dalam hadis yang lain disebutkan bahwa bayna bayna sholat Jadi antara satu solat dengan solat yang berikutnya itu adalah kafaratul isznuh nah, menghapuskan dosa-dosa kecil, ya. menghapuskan dosa-dosa kecil yang tidak disengaja itu sifatnya. Ya. Nah, oleh karena itu kita uh, dengan apa namanya dengan catatan itu tadi solatnya itu tuma nina tidak terburu-buru ya, dalam melakukan gerakan-gerakan dan rukun-rukun sholat. Hadirin jemaah subuh rahimakumullah. Inilah dahulu yang sempat kita kaji pada subuh hari ini. Insyaallah besok subuh kita lanjutkan kembali masih terkait dengan adab-adab menunaikan salat. Mudah-mudahan bermanfaat. Wassallallahu ala habibina wa maulana Muhammad. والحمد لله رب العالمين، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد الله لا إله إلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.